First Samuel chapter 18, verse 5 para puri jai ase. Whatever Saul sent him to do, David did it so successfully that Saul gave him a high rank in the army. This pleased all the people and Saul's officers as well. When the men were returning home after David had killed the Philistine, the women came out from all the towns of Israel to meet King Saul with singing and dancing, with joyful songs, and with tambourine and lutes. As they danced, they sang, "Saul had slain his thousands, and David his tens of thousands." Saul was very angry. This refrain galled him. "They have credited David with tens of thousands," he thought, "but me with only thousand. What more can he get but the kingdom?" And from that time on, Saul kept a jealous eyes on David. Yate David aro Saul laga kahani ami khan ekta paise. David toh hoile Saul laga, King Saul laga under te army ekjon thaki ase sabai. King Saul para David logote kam assign kuri de, larai te jabole. Whatever Saul sent him to do, David did it so successfully, etu koise. David para Saul para pathai dia kam sob toh ekdam bhal para success kuri kena, bhal para kuri kena aise. Etu nimite Saul bi khushi paise. Saul logote thaka officers khan bi sob khushi paise. Israel manu sob khushi paise. Aro David ke rank uthai dise. High rank te David ke uthai dise, etu koise. Enika hoi kena takhan toh hoile dushman jiti kena ghor wapas ahi thakisile. Israel laga maiki khan toh hoile khushi para ekdam gana gai gai kena, Saul para thousands manu morai dise, aro David para tens of thousand morai dise, koi kena na gana gai gai kena takhan ke welcome kurise koise. Eneka hua time te Saul toh hoile bishi biya pai jaise, suku juli jaise David logote. Eneka hoi kena tate para King Saul para David logote suku julia suru kuria toh tate para suru kuri ja laga ase. Na hoise koile Saul para David logote eku suku julia laga bi nai, dushman kuria bi nai. King Saul para David ke bishi morom kuri thakise. Eneka hoi kena tai laga table para David ke bhat khabole de, tai laga bacha nishina. Aro tai jiti kena aha nimite tai khushi pai kena rank bi uthai diye na. Hoile bi ketia David laga success toh sai kena David ke favor kuria khushi pa, David laga naam toh uthi ja suru hoise, Saul para tate para David logote suku julia toh suru hoise. Cho, ami khan bishi hoshar kuribo lage. Ketia manu khan uthi jai, manu khan suku julia suru hoi jai de. Etu para Saul para David ke ek din tai suku julibo, dushman hoi jabo, ekibar bhabia nai de. Tai bishi morom kuri kena, aya, shepherd boy ase. Aya, David nimite ami laga kingdom bi uthi jai ase. Hallelujah. Tai bi David logote bishi khushi pai kena morom kuri thakise de. Hoile bi ketia David toh uthi jaise, Saul para tai eman morom kuri thaka Saul para suku julibole suru hoise. Cho, ami khan biswas di nathakile, manu uthi ja dikhile ami khan bishi mon chinta hoi jai. Suku julibole mon hoi jai. Khushi napa hoi jai. Hetu karne ami khan bishi hoshar kuribo lage. Manu khan uthi jaile, naparia manu khan pari jaile, uthi jaile, manu khan naam dangor hoi jaile na, jabo napara khan jabo pari thakile, failure te thaka success hoi jai thakile, ami khan khushi pabo lage. Isor ke dhanyabad dibo lage. Hoile bi ami khan biswas di thaka na koile, manu uthi ja thakile toh mon chinta hoi jai, ami khan suku julia suru hoi jai de. Tate para ketia ami khan manu ke suku julia suru hobo, ami khan nijor dukh pai jai, nijor hi giri jai, nijor hi takot khatam hoi jai. Nijor hi deserve, nijor hi homabo napara, khushi pabo napara na. Etu para Saul tu ketia David logote tai suku julia suru hoise, Saul tu hoile ketia bi mon aram napa hoise. Hodai tai tu hoile David ke hi bhabna, kineka David ke girai dibo, kineka David ke morai dibo, kineka David laga rasta bon kuri dibo, David ke, David logote bia kam kuribole, etu hi tai bhabi, bhabi, bhabi kena bhal kam kuribole sob pahori jaise. Tai laga kingdom ke protect kuribole, Israel manu eman thaka, tai dangor jat eman 12 tribes laga tai king kuri kena thaki ase. Hoile bi tai tu pahori jaise. Ami eman manu upor te raja ase. Eman manu para ami ke respect kuri ase. Ami logote power ase. Ami logote dhon son ase. Ami logote prestige ase. Ami logote position bhal ase. Tai tu pahori jaise. Khali ekjon manu David, shepherd boy ekta uthi thaka tu tai bishi ketia bhabna kurise, tai kingdom pura haraise. Hallelujah. Tai laga kingdom haraise, tai laga family haraise, tai laga jiban haraise. Cho. Hetu nimite ami khan bishi hoshiyar kuri kena Christian life te ami khan bhabibole, mon di rakhibole, manu uthi jai thaka, etu khan sai kena ketia bi ami khan suku juli kena nasabo lage, nabhabibo lage. Uthia manu uthibo, uthibo dibi. Giria manu giri thakibo, uthia manu uthi thakibo, nijor nijor laga hajira upor te hi pabole ase. Ami khan bhal bhal koi dile bi, nijor laga hajira para deserve nohoa khan toh Isor na uthabo. Etu tai ni giri thakibo. Tai ni piche piche jai thakibo. Hoile bi manu para bia bia koi di thakile bi, nijor laga hajira para pabole lagia manu khan toh, Isor para uthabo lagia khan toh, eni uthai thakibo de, bless kuri thakibo de. Hetu karne manu uthi ase, nami ase laga, tate ami khan ketia bi mon na dibo lage. Hallelujah. Kunba toh manu giri jai thaka, dukh pai thaka, manu harai jai thaka, failure di thaka, etu hi bishi mon di aro. Etu khan hi bhabi kena, ekdam etu khan hi koi kena bira manu bi bishi ase. Etu apni laga, ami laga duty nohoi. Ami khan laga kam nohoi toh. Giria manu ni giri thakibo. Uthia manu ni uthi thakibo de. Piche ja manu ni piche jai thakibo. Age ja manu ni age jai thakibo. Aji ami khan janibo lagia toh, ami kobole mon thaka, Isor kotha para aji ami khan logote koi thaka toh, David nishina hobo lage ami khan. Whatever Saul sent him to do, he did it successfully. Hallelujah. Important tu etu ase. Aji matlab ami kobo thaka point tu main tu etu ase de. Aji ami khan etu bujia nai kole, ami khan bi Saul nishina sob harai ja laga, ek din dole sob di mori ja laga, nuksan hoi ja laga din di hoi jabo. Hetu karne ami khan Saul laga jivan para ami khan lesson dangor paise. Ami khan etu laga principle, etu laga tarika toh ami khan janibo lage. Hoile bi David laga jivan para ami khan lesson pa toh hoile, Saul para koti pothabo, ki kam di pothabo, tai ekdam bhal para success kuri kena aise. Hallelujah. Aji apuni toh apuni laga duty toh thik kuri kena apuni success hua ase na nai, etu important ase de. Mon dukh kuribole bi etu, bhabibole bi etu, kobole bi etu. Hallelujah. Etu ase. Manu laga failure, manu laga weakness, bishi mon diye, bishi manu nijor laga life toh koti ase, ki di jai ase, na bhabe, realize na kore na. Problem tu etu ase de, nuksan tu tate ase. Hetu nimite manu karne tu jodi ami khan bishi koi thakile bi, bia koi di thakile bi, bhal koi di thakile bi, tai ki ase, tai tu hi hobo. Ami khan koa nimite manu ekjon bhal hoi na jabo. Ami khan koa nimite manu ekjon bia hoi na jabo. Tai kineka thaki ase, tai laga hajira hisab para, tai ki deserve ase, tai etu hi result olabo. Ji hoile bi. Hallelujah. Nohoile sabi, manu khan para bia bia koi di thaka manu khan sob mori kena thakibo he. Bia bia, bishi bia bia kahani kuri dile bi, koi dile bi, eni jabole khan tu eni age bari kena jai toh. Hallelujah. Manu para bhal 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 koi di thakile bi, kunba tu na pare toh, na uthe toh, na jai toh. Hallelujah. Khushi para thakibo na pare toh. ki nimiti Isor tu partiality nai koa tu etu ase toh. Sob ke morom kore hoile bi nijor ki deserve ase tai etu hi dia. Praise the Lord. Cho. Hetu karne teacher khan para student sob ke morom kore. Tai laga student ase sob ke morom kore. Hoile bi, morom ase koi kena sob ke mark bishi bishi na de. Tai ki paise etu marks tu diye. Hallelujah. Morom koria nimite sob ke equal tai shikai. Teacher khan para bishi mon di kena tai shikai. Morom koria nimite. Hoile bi tai kiman tak mon di kena likhishe, etu laga hi marks tai ke de. Nohole tai pap. Hallelujah. Na paria khan ke bishi pabo dibo. Paria khan ke komti pabo dibo, tai pap hoise, galti hoise na. Hoile bi morom koria to teacher khan para student ke morom koria to sob ke bhal para hikai dia to morom koria nimite ase. Hallelujah. Hoile bi marks to nijor ki paise etu hi dibo. Etu. Hetu nimite aji ami khan Isor age te bi eneka to hi ase. Isor to sob ke morom kore. Hoile bi nijor laga hajira ki ase etu hi sob manu ke etu hi diye. Hetu para aji ami khan bhabibo lagia to David nishina nijor para nijor laga jivan to ami thik kuribo pari ase na nai? Ami thik rasta te thakibo pari ase na nai? Ami thik kam kuribo pari ase na nai? Ami responsible lobole pari ase na nai? Hallelujah. Ami laga life nimite moi thik thaki kena, thik kuri kena jabo pari ase na nai? Isor para bhal ase, thik ase kobo paria laga, accept kuribo paria laga jivan te ami thaki ase na nai? Etu nijor para nijor ke hodai check kuri kena change kuri thakibole, ami khan kosis kuri thakibole, aro bi age bari jai thakibole na. Etu bishi important ase. Enika hoise koile, manu para bhal ase bi kobo, aru manu para bia ase bi kobo, hoile bi apuni eni, apuni laga hajira hisab para promotion hoi thakibo. Apuni laga hajira hisab para, apuni laga kam hisab para, apuni eni rasta khuli thakibo. Apuni prosper hoi thakibo, success hoi thakibo, apuni popular hoi thakibo. Hallelujah. Etu para David tu hoile tai laga kam tu bishi mon di kena faithfully ki kam batabo bishi mon di kena kuria nimite tai tu ni uthi, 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 uthi kena bishi high rank te uthi jaise koa ase to. Hallelujah. Sabi. Aji ami khan nijor nijor nimite bishi bhabna kuribo lage. Hoi. Ami khan laga neighbors khan laga bhabi kena bhabile homabo na para laga kitiaba to na. Ami khan laga friends khan laga bhabile homabo na para laga problem pai de. Kisim kisim na weakness pai de. Hoile bi aru tai khan para ami khan laga bhabi dile tai bi same dukh dukh pabo. Hallelujah. Ami para manu laga bhabile ami hi bishi dukh pai jai na. Ami hi bishi dukh pai jai. Hoile manu moi laga bhabile moi tu dukh na pai, moi tu najane to. Tai khan hi bishi dukh pai na. Tai khan na homai kena ami laga bia bhabi thakibo, ami tu najane kena ekdum nak bajai kena homai thakibo. Hallelujah. Ami manu laga koi, bia koi thakibo, manu laga bia bhabi thakibo, ami na homai na boibo na pari kena disturb kuri tu manu tu nak bajai kena homai thakibo. Praise the Lord. Etu karne to manu nimite, manu laga galti nohoile bi manu laga bia, manu laga kamjor tu khan bhabi kena complain kuri kena, "Etu bi thik na, otu bi thik na, etu bi eneka, otu bi eneka, otu bi eneka," koi kena ami khan kamjor kuri kena harai ja para to ami khan nijor kineka thik thaki kena, nijor kineka age bari jai kena manu ke modot kuribo, manu ke morom kuribo. Hallelujah. Nijor bi bhal thakibo, etu te mon dia tu hi sob para bhal, David nishina na. To manu sob kamjor thakile bi, manu sob bia thakile bi, manu sob corruption thakile bi, apuni tu hoile David nishina, apuni laga kam ki ase, apuni ki kuribo lage, apuni bhal kam te apuni mon di kena apuni tu nijor tu success kuri jaile, manu sob condemn hoile bi apuni tu eni nam uthibo. Hallelujah. Apuni tu eni promotion hobo. Apuni tu eni prosper hobo. Hetu nimite aji ami khan tu hoile David nishina, David laga bhabona, David laga niyom tu ami khan bi shiki lobole bishi important ase. Bible para Isor kotha para aji ami khan logo koi ase. Aji ami khan prithibi saishe koile na, especially ami khan Naga society te ami khan saishe koile, ekjon ekjon laga biya kotha koa, ekjon ekjon laga kamjor, ekjon ekjon laga failure kahani koa, study koria toh bishi mon diye, bishi manu pra. Hoile bi nijor koti ase, nijor laga life toh nabhabe, etu nimite jabo napare toh. Hallelujah. Manu nimite bhabi thake, koi thake, nijor nimite bhabi bole time nai. King Saul toh hoile, tai laga kingdom nimite, tai laga armies khan nimite, tai laga officers khan nimite, tai laga, tai administration cholabo nimite, tai laga family, maiki bacha khan nimite nabhabia hoise toh, David, David, David hi bhabi jaise. Hallelujah. David toh aji toh kote ase ho? Kot phali ase ho? Ki kori ase ho? Kon logote ase ho? David laga hi, David laga bhabi kena, koi kena tai restless hoi kena, ekta manu ki tai mon di kena, ekdam khondak jai kena, David ki bhabi thaka time te, enemies pra ahi kena, tai ki capture kurina, kingdom bi haraise tai. Tai laga bacha khan maiki sob dushman khan pra ahi kena morai dise toh. Tai David hi David bhabi thaka time te enemies khan bi nabhabi ase toh. Dushman khan pra ahi kena tai laga kingdom loi lobole thaka, attack kuribole thaka, etu bi nabhabia hoi jaise che. Aji ami khan nijor laga responsible, nijor laga life, nijor laga family, nijor laga biswas, nijor laga jivan, nijor laga atma nimite nabhabi kena, manu laga weakness, manu laga kamjor, manu laga kishim kishim khan bhabi thakishe koile, etu time te Satan toh hoile ami khan ke etu time te jiti loi. Etu nimite aji manu nimite ami khan nabhabibo. Nai, manu laga dukh digdar nabhabibo koa nohoi de. Hoile bi manu laga kamjor, manu laga biya, manu laga weakness, etu khan bhabi, nohoile bi manu uthi jai thaka, bari jai thaka, etu khan bhabi kena, koi kena, ami khan mon mugos toh tate narakhibo. Hoile bi, ami kinaka biswas te age jabo? Ami kinaka dhon sompati te kinaka, ki kori kena ami bhal thaki na manu ke morom koribo, manu ke bi modot koribo paribo? Ami laga life toh, ami laga family toh manu nimite burden hobo nalage. Ami laga family toh, ami laga life toh society nimite contribute koribo lage. Manu, moi laga family pra kiba nohoile bi kiba toh manu khan labh pabo lage. Hallelujah. Ami laga life pra manu burden hobo nalage. Moi Zujamo ki kon toh Borlingri te ahi kena yate Taro bosti te thaka nimite Taro bosti khan dukh napabo lage. Hallelujah. Taro bosti khan homabo napare laga mon chinta nadibo lage. Problem ani nadibo lage. Taro bosti khan dukhia hoi najabo lage moi nimite. Praise the Lord. Moi nimite Taro bosti change hobo lage. Moi nimite Taro bosti khan dhon hoi jabo lage. Bhal manu hoi jabo lage. Jania manu, paria manu hoi jabo lage. Praise the Lord. King Saul nishina manu uthi jaisile. Tai laga under te kam kura manu kunba uthi jaisile. Tai bishi suku juli jaise. Cho, etu nohobo lage. Ami logote kam kuria manu khan uthile ami bishi khushi pai. Ami logote kam kuria manu khan na uthile bishi achi lage moi. Ami logote kam kura manu khan na uthia toh bishi mon dukh lagi jai. Kile ami laga ministry toh matlab na hoi jai ase. Result nai. Result bhal nai. Etu nimite reputation biya hoi jai. Etu nimite ami bishi mon chinta hoi jai. Ami logote thaka manu moi para bi smart hobo lage. Titya ami khushi pai, mon dangor hoi. Hallelujah. Hoile bi moi logote bera manu, moi logote thaka manu sob adha mora hoile, ami bi mon chutu, ami bi takot komjor hoi. Hallelujah. Hoile bi aji bishi jaga te, bishi office te, bishi company te, bishi churches te, bishi organization te, aji kunba tai laga under te kam kura manu olop smart hoile bhoi lagi jai. Kunba tai laga under te kam kura manu olop improve hoi jaile, olop uthi jaile, bishi suku juli jai. Tate para dushman suru hoi jai. Hallelujah. Etu nimite problem tu tate para suru hoi jai. Sob manu tate para dukh pai jai de. Saul para David ke suku julia suru hoise. kingdom sob dukh paise de. Tai laga under te thaka manu sob nuksan hoise de. Hallelujah. Khali Saul pra nuksan hua hi nohoi. Bishi manu dukh paise, bishi manu life jaise. Etu nimite aji ami khan logote thaka manu kunba uthi jaile, ami khan laga friends khan kunba uthi jaile, ami khan laga neighbors khan kunba uthi jaile, bari jaile, ami khan bishi khushi pabo lage. Hallelujah. Bishi khushi pabo lage, Isor ke dhanyabad dibo lage. Etu nimite aji ami khan laga jivan tu le kineka ami age bari jabo. Biswas di hoile bi, prithibi side di hoile bi, leadership di hoile bi, atma di hoile bi, ami kineka age bari jabo, ami laga family loi kena, ami laga jivan tu loi kena kineka age bari jabo, itu bishi focus kuribo lage. Manu ki hoi ase, giri jai ase, nami jai ase, uthi jai ase, tate ami khan mon na dibo lage. Giri jai manu, kunba ami khan modot kuribo lagile tu modot kuribo. Encourage kuribo lagile encourage kuribo. Correction dibo lagile correction dibo. Hoile bi itu khan bhabi kena ami khan manu giri jai thaka bhabi kena koi kena khushi pai kena thakibole eku kam nai. Manu uthi jai thaka dikhi kena bhoi lagi kena mon dukh lagi kena koi thakibole bhabi thakibole eku kam nai. Aji ami kineka jabo, apuni kineka age baribo, etu te ami khan focus kuribo lage, ami khan etu te rakhibo lage ase mon mugos to. Jisu pra Jerusalem maiki khan logote koise, tai ke crucify kuri dibole, cross to bukibo di kena Jisu ke mari mari kena eman torture kuri kena loi jai ase. Etu time te Jerusalem te maiki manu khan pra, aya, bishi kandishe, bishi mon bikhai kena kandishe, Jisu ke sai kena. Jisu pra turn back kuri kena tai khan logote koise, "Hey, Jerusalem laga maiki khan, don't cry for me, but cry for yourself and for your children." Hallelujah. Jerusalem maiki khan, moi nimite nakandibi. Apuni nimite aru apuni laga bacha khan nimite kandibi de. Praise the Lord. Etu koise, cho. Aji ami khan Naga society te saile, manu nimite bishi mon chinta kure, manu nimite bishi bhabi, bishi koile bi, nijor nimite, nijor family nimite na, pahori kena thaka bishi ase. Cho. Etu nimite aji ami khan bishi bhabona kuri sabo lagi ase. Manu laga ghor te bia manu ekta thake, ami khan laga ghor te saile aru bia manu, bishi manu thake. Cho. Eneka ase, prithibi tu eneka ekta ase. Etu karne manu nimite nohoi, kineka ami laga jivan tu bhal thaki kena society logote contribute kuribo, Isor laga kingdom te contribute kuribo na, itu ami khan kosis kurile, itu te mon di kena ami khan kurile, David nishina apuni ki kuribo, apuni success hobo. Hallelujah. Apuni manu nimite chari kena apuni nijor kineka faithful thakibo, kineka biswas di birabo, kineka tagot pra, kineka effort di kena age bari jabo. Biswas di hoile bi, prithibi kam mongso laga kam di hoile bi, apuni etu ketia mon di kena faithfully kuri ase robo, apuni ki koribo, tate success hoi kena apuni naam bi uthibo, rank bi uthibo, apuni laga jivan te blessing to narukhi kena apuni prosper hoi jabo. Ami khan Naga society te tu na, age te koa nishina, complain tu le number one ase. Complain tu. Ketia bi church naja manu khan pra bi, manu khan church najai koina complain kore. Tai tu nijor tu najai. Hallelujah. Cho. Ketia bi nadia manu khan pra bi, manu khan nadia koina complain kore. Ketia bi bhal kam nakora manu khan pra bi, manu bhal kam nakore koina complain. Complain kuribole number one ase, hoile bi kuribole tu sapna di ase de. Etu nimite apuni YouTube te ekta video ekta upload kuri sabi. Comments bhorta ahibo, complain against na. Na koria manu khan pra ase to. Tai laga, tai galti thaka laga jaga te koi dia nimite bia pai kena counter kore to, bia likhe to taikhan. Ini jani jai de. Hoile bi kuri thaka manu khan pra to jane to etu pra, hosa ase. Na, aro olop na bungja thakile bi, hosa ase ho. hosa ase koi kena manu khan toh positive pra loi toh. Hoile bi apuni ekta bhat khai kena bi eni hali sabi, mukbang kuri kena hali sabi na. Apuni muk toh thik pra hilia nai. Apuni muk hilia bi manu khan complain kuribo na. Cho, appetite nathaka manu khan hobo etu toh. Appetite nathaki na bhat khabo napare, homabo napare, gao aram napai, etu biya toh khosa uthi na ase toh etu pra. Tai apuni khai dekhaile bi moja nalagibo. Apuni suka bhat ekdam moja pra khai kena dekhaile bi appetite thaka manu toh thuk giri kena he sabo toh. "Ah, brother, keep it up." Na, khushi pabo tai. Hoile bi kon appetite nai, tai toh khushi napabo. Apuni bishi khai na dekhaile bi. To tai toh ulta he comments dibo. Manu toh etu ase. Apuni bi eneka hoi jabo. Ami bi eneka hoi jabo de. Ketia apuni kamjor hoi jabo, sob toh complain shuru hobo. Ketia apuni takot di thakibo, sob kamjor thakile bi apuni khushi pra thakibo paribo. Hallelujah. Kisam kisam problem phorta, corruption phorta apuni ke circle kuri thakile bi apuni toh eni khushi pra thakibo. Apuni eni takot pra thakibo de. Hallelujah. Apuni nijor thik kuri kena thaki kena jai ase koile cho. Etu ase. Etu pra manu khan, expert manu khan, experience manu khan pra likhise. Kon manu kam bhal pra nakore, hodai tai laga hatiyar logote hi complain kuribo koise. Hallelujah. A bad worker always blame his tool. Tai laga tools khan ki hi blame kuribo koise. Martul maribole, kojal maribole najania manu, kojal maribole di sabi, naparibo. Kojal bi duplicate tola kobo tai. Tera kuri rakhi dia piche di na. Hammer bi eman biya. Tera mera hola. Hallelujah. Kam kuribole napara manu toh hatiyar sob, hodai hatiyar logote hi blame kuribo koi tai. Kam kuribole jania manu toh tera anile bi, kojal tera dile bi, martul tera mera dile bi, tai adjust kuri kena number one fix kuri dibo. Praise the Lord. Tai complain nakuribo. Na? Ulta tai laga skill tu tai dikhai dibo tate. Biya wala saman de hi. Hoile bi kam bhal nakoria manu khan toh hodai kojal bi biya, hammer bi biya, tao biya nimite ase, ara biya nimite ase na. Bishi complain kuribo. Kohima thaka time te maiki moi jun special number gaise ekta jaga te. Church te na, naam dise, to upai nai. Guitar bi bhal bajabo napare, hoile bi upai nai, to maiki moi jun jai kena ekta church te special number gaise. Guitar laga awaz bi alag, moi laga awaz bi, tune bi alag, moi laga maiki laga awaz bi alag na, tinta kisim awaz olaise. Hoile bi suru hoise, hoise, to usko bon kuri kena hi anointing pra gai dise. To ami bi ki nakure ase to upai nai. Aji to guitar bhal thaka nai to pra gana bhal gabo para nai koi na. Guitar ke hi blame kuri kena ami eni nami jai. To speaker to uthise, chap chap uthi kena first tai bi koise, "Hoi, aji pastor aro maiki pra gana ga to guitar nimite ase," koise. Ami khan laga jiban te kon manu thik nakuribo, thik nathakibo, tai alag, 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 alag bishi logote blame dibole mon, complain kuribo de. Bishi complain thakibo tai laga jiban te. Kon manu thik thaki ase, complain kuribo thakile bi complain kuribo mon nohobo tai. Kitu positive ase, kitu bari ase, pai ase, jai ase, tai itu logote hi khushi pa nimite negative tu bishi thakile bi tai tate focus nakura hoi jai. Hodai sob jaga te, sob kam te negative bi thake, positive bi thake. Hoile bi ami khan kuntu focus kuribo na, negative te focus kuribo na, positive te focus kuribo, etu ase. Aji ekta chokra toh phone kurise, prayer home ekta te staff ase koi kena. Etu pra staff khan logo laga lagi eneka hoi jai, etu hoi jai, eneka hoi jai, bishi alsi pra thaki ase. Etu pra apuni etu naparile alag di jaile aro naparibo. Etu nimite apuni tate training koribi. Apuni tate parile alag dangor te bi paribo. Hallelujah. Etu pra apuni manu laga kamjor sai kena, manu apuni ke mon jokhom kore, manu laga kotha huni kena apuni biya pai jai, mon bikhai jai, matlab apuni bacha ase, biswas di bacha ase apuni. Grow hua nai, etu pra Isor toh apuni ke hikai ase, apuni grow hobo lage. Hallelujah. Alsi lagi jai ase ho koise tai na. Etu pra toh eneka time te apuni alsi lage, matlab apuni toh bacha ase. Apuni hua nai. Apuni khushi thaka time te, manu pra apuni ke posla time te, hi bhal koa time te apuni Isor kam koribo mon hoi. Manu pra olop biya kotha kole apuni alsi lage, to apuni naparibo, success nohobo. Etu pra apuni success hobo mon le apuni etu paribo lage. Jodi apuni moi logote ahina staff korise koile apuni ek hapta bi nabohibo, eneka hoile koina ami kol, tai ke kalise na. Ami logote staff korile apuni naparibo. Ami laga staff khan kiman ami laga gali khai. Ami kiman tai khan ke insult kori kena hikai. Apuni naparibo ami logote toh aro koina ami tai ke exhort kori kena prarthana kori dise. So, kon tu church bi perfect church nai, kon tu society, kon tu organization, kon tu ministry, kon tu family bi perfect nai, kon manu bi perfect nai. Apuni nishina, moi nishina, sob tu imperfect ase. Hoile bi ami khan ki tu focus koribo na? Bhal tu focus koribo na, biya wala tu focus koribo? Tate hi result tu olai jai. Etu pra ami khan biya tu hi bhabile, biya pra hi ami khan ke jiti lobo. Ami khan bhal tu hi bhabi kena, bhal tu khedaile, bhal tu hi pabo. Etu karne aji ami khan tu David nishina ki korile bi mon di kena kori kena success hoi kena Isor namot dangor hobo lage. Isor hi sob opor te asis koribo, ami khan prarthana kori kena aji sis koribo.